ada kabelnya kaget ya jebak. Terus deh, ya nanti snack. Nanti dia. Dia. Suaranya paling enak. Ya udah linknya nanti Mbak. Anak hubungi si nang di pantai. Pantai lah. Nah jadi bisa lewat sini bisa. Jadi ke sini. Jadi itu ada linknya. Nah, mana yang linknya? Sekarang nyala.
Astaghfirullahaladzim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Ila hadratin Nabi sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dzurriyyatihi wa ahli baitihi ajma'in wal khulafa'i ar-rasyidin sayyidina Abi Bakar wa Umar wa Utsman wa Ali radhiyallahu ta'ala anhum wa ala baqiyati as-sahabati wat tabi'in tabi'it tabi'in wa man tabi'ahum bi ihsan ila yaumiddin wa ila arwahi masyayikhina wa asatidina mu'allimina wa abaina wa ummahatina وجداتنا وجداتنا وخلنا وخلاتنا وعمنا وعمتنا وقرباتنا وجميع أخواننا المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات لهم الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. عدد كل حرف كتب أو يكتب أبد الآبدين ودهر الداهرين. أما بعد. Ma'asyiral muslimin dan muslimat rahimakumullah wa hadakumullah. Pertama-tama marilah kita memanjatkan puji serta syukur kita kepada Allah Subhanahu wa taala atas nikmat-nikmat yang selalu dilimpahkan dan dicurahkan kepada kita sekalian, sehingga pada sore hari ini kita kembali dapat melaksanakan pengajian rutin kita setiap Jumat ba'da asar. Walaupun di saat-saat ini kita tidak seperti biasa melaksanakan pengajian dalam bentuk terbuka di majelis taklim yang dihadiri oleh kaum muslimin dan muslimat barataan, namun kita hari ini kita melaksanakan pengajian hanya lewat live streaming di media kita masing-masing. Hari ini kita membicarakan atau membacakan kitab Nasaihud Diniyah yang berkenaan dengan masalah salat. Qala Syekhul Mu'allif Habib Abdullah bin Alawi Al-Haddad rahimakumullah. Qala Syekhul Al-Mu'allif Habib Abdullah bin Alawi Al-Haddad wa adama nafa bihi wa bi'ulumihi fid daraini amin. Wa'alamu ma'asyiral ikhwan fahamanallahu wa iyyakum fid din wa alhamana rushdana wa a'adzana min syarri anfusina anna salata imaduddin wa ajallu mabanil islamil khams ba'da syahadatain wa mahalluha minad dini mahallur ra'si minal jasad. Lalu Habib Abdullah mengatakan, ketahui olehmu wahai saudara-saudaraku sesama Islam yang beriman, mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala memahamkan kepada kita atau memberikan kepahaman kepada kita dan kepada kamu sekalian pada agama, dan mudah-mudahan mengilhamkan Allah kepada kita akan kebenaran, dan mudah-mudahan Allah memeliharakan kita daripada kejahatan diri kita. Itu doa daripada Habib Abdullah bin Alawi Al-Haddad. Beliau mengatakan bahwasanya salat itu adalah tiang agama.
dan yang paling besar daripada rukun Islam yang 5 sesudah 2 kalimat syahadat. Tuh, sin menjelaskan masalah sembahyang nih. Kayak apa penjelasan sin masalah sembahyang, bahwa sembahyang itu adalah tiang agama. Maksudnya tiang agama Islam. Jadi artinya sembahyang itu kada kau ditinggal-tinggal. Seandainya seseorang itu mengaku beragama Islam namun inya kada sembahyang, berarti seolah-olah inya mendirikan sebuah bangunan nang tanpa tihang. Dan beliau pula mengatakan bahwasanya sembahyang itu adalah rukun Islam yang paling utama, rukun Islam yang paling agung, yang paling besar daripada rukun Islam yang 5 sesudah 2 kalimat syahadat. Kan rukun Islam itu 5 kalau. Pertama syahadat, 2 sembahyang, 3 puasa, 4 zakat, 5 naik haji. Yang paling harat di antara rukun Islam yang 5 itu sembahyang bang. Syahadat yang paling harat. Karena syahadat itulah yang menentukan seseorang Islam atau kada. Syahadat itu 2 kalimat syahadat lah. Itu paling hebat rukun Islam sudah syahadat lah. Nang nomor 2-nya sembahyang. Hanya ini kita habis sudah melaksanakan ibadah puasa lah, sudah hari raya nih, puasa wajib lah. Jadi pun bahadatan untuk puasa lawan sembahyang, harat sembahyang. Bau utamaan puasa tu lawan sembahyang, utama sembahyang. Jadi orang tu ada nang terpaling puasa tunai tapi kada sing sembahyangan, ada nang kaita. Puasa tunai bulan Ramadan tapi kada sing sembahyangan, zuhur kada sembahyang, asar kada sembahyang. Nah ini terpaling inya maandak tertib ibadat kepada Allah Subhanahu wa taala terpaling. Padahal yang paling utama sembahyang, walaupun sebenarnya semuanya itu wajib, semuanya itu utama, tapi yang lebih diutamakan lebih daripada puasa, lebih daripada naik haji, lebih daripada berzakat ialah sembahyang. Ini kada bisa kada sembahyangnya. Wa mahalluha minad dini mahallur ra'si minal jasad. Kedudukannya sembahyang pada agama Islam, posisi sembahyang di dalam agama Islam itu sama seumpama kayak kepala di badan. Agama Islam nih diumpamakan badan, agama Islam nih diumpamakan badan, tangan, batis. Kan badan tuh bak kepala, babatis, batangan. Ya kalau bak kepala, babatis, batangan, baparut, macam-macam bahidung, bak kepala, batalinga. Sembahyang nih kepalanya, kepala badan. Itu perumpamaannya. Jadi anggaplah misalnya jaka kayak misalnya zakat tangan, naik haji batis umpamanya, puasa umpamanya parut, sembahyang nih kepala. Sembahyang kepala. Orang tuh hidup tapi kada betangan, hidup aja. Tapi kalau orang tuh badan tapi kada bakapala, hiduplah. Nah jadi kayak itu perumpamaannya perumpamaannya. Kalau seandainya agama Islam ini diumpamakan suatu badan, suatu tubuh, maka sembahyang itu ialah kepalanya. Di situ andaknya mata, di situ andaknya hidung, di situ andaknya muntung, di situ andaknya telinga. Pandangaran, penglihatan, penciuman, pengerasaan andaknya di kepala. Kepala kada ada, nah apalagi ngeri kalau manusia tuh kada bakapala memberi takutan kalau. Jadi orang tuh orang Islam tuh nak ada sing sembahyangan memberi takutan benar tak.
Aya manusia kada bakapala Nah inilah kayak perumpamaannya supaya tahu. Fakama annahu la hayata liman la ra'sa lahu fakadzalika la dina liman la salata lahu. Maka seumpama atau sebagaimana orang nang kada hidup kalau kada bakapala, maka seperti itu jugalah tidak dikatakan orang itu beragama Islam bagi orang nang tidak sembahyang. Jadi berat benar kada sembahyang. KTP Islam, ngaran Islam, besunat Islam, nikah Islam, tapi kada sang sembahyangan. La dina liman la salata lahu. Itu sudah kada ngaling-alih. Jadi jangan kada hendak kada sembahyang tuh, jangan jadi keluarga nang kaya apa kah? Kaya apa aurnya, nang kaya apa sibuknya, kaya apa, jangan kada sembahyang. Manusia kada bakapala hidup lagi lah. Agama Islam kada sembahyang, kada ada artinya. Islam itu kada ada artinya. Makanya di hadis Nabi nang lain, sembahyang itu wadah bagi nang lain-lain, wadah bagi tempat pahala nang lain-lain. Jadi seandainya orang tuh misalnya membangun masjid sebuahan, umpamanya banyak pahala sedekah nih, umpamanya beramal nang lain-lain banyak, tapi kada sembahyang, kada berarti. Tangan kada berarti lagi, batis kada berarti lagi, parut kada berarti lagi, bahu nang bidang kada berarti lagi, amun sudah kepala kada ada. Nah itu aja. Jadi Islam itu kada berarti kalau seseorang itu kada mau sembahyang, kada berarti lagi. Kadzalika warada fil ahbar, seperti demikian itulah diuratkan pada hadis-hadis. Ja'alanallahu wa iyyakum minal muhafizina 'alas salati al-muqimina laha al-khashiina fiha ad-daimina 'alaiha. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala menjadikan kita dan menjadikan kamu semua daripada orang-orang yang memelihara dari atas sembahyang, dan orang-orang yang mendirikan bagi sembahyang, dan orang-orang yang khusyuk pada sembahyang, dan orang-orang yang terus-menerus mengerjakan sembahyang. Amin. Fabidzalika amara Allahu ibadahul mu'minina fi kitabih. Maka dengan demikian itulah Allah menyuruh akan hambanya yang beriman di dalam Al-Quran. Allah menyuruh sembahyang. Allah menyuruh sembahyang di dalam Al-Quran terhadap hamba-hambanya yang beriman. Wabihi wasfuhum atau wabihi wasafahum. Maka dengan demikian itulah Allah mensifatkan orang-orang yang beriman itu ukurannya dengan sembahyang. Jadi dikatakan dalam Al-Quran, bila orang itu kada sembahyang, kada beriman, sudah habis. Nah kenapa alasannya lagi? Bila kada sembahyang, kada beriman. Nah, kita membacakan kitabnya nih. Jadi Allah menekan-nekan benar dalam Al-Quran. Cuma macam-macam orang lah, ada yang kada sembahyang kulir, ada yang kada sembahyang awur, ada yang kada sembahyang takaji ilmu betamat, macam-macam samuan kada nang bagus ini tak. Allah menyuruh dalam Al-Quran kada gampang-gampang supaya sembahyang. Daimun sembahyangnya itu. Artinya jangan sekali saja. Ada orang menafsirkan dalam Al-Quran ada aja suruhan sembahyang, tapi disuruh sekali seumur hidup aja sembahyang, kayak naik haji sekali seumur hidup. Nah iya itu kepintaran menafsirkan Quran ngarannya.
disuruh sembahyang itu terus menerus, karena sembahyang itu ada waktunya. Nah ini kita bacakan nih, nang kita bacakan kitabnya ini nang dikarang oleh Habib Abdullah bin Alawi Al-Haddad, seorang wali Allah Subhanahu wa taala di Tarim di Hadramaut. Nah mengarang di sini banyak mengarang kitab. Nah ujasidin qala Allah taala faqala azza min qail, maka Allah Subhanahu wa taala bersabda dalam Al-Qur'an, hafizu 'alas salati hafizu 'alas salawati was salatil wusta wa qumu lillahi qanitin. Ini surah Al-Baqarah ayat 238. Cari ya kana. Surah Al-Baqarah ayat 100 Surah Al-Baqarah ayat 238. Nyolon ini kada hafal Quran, jadi melihat di sini nah. Orang hafal Quran tuh nyaman aja. Cari aja surah Al-Baqarah karena ayat 238 bunyinya hafizu 'alas salawati was salatil wusta wa qumu lillahi qanitin. Apa artinya? Pelihara olehmu, jaga bujur-bujur 'alas salawati, atas sembahyang 5 waktu. Salawat itu maknanya ya sembahyang 5 waktu. Kan kalimatnya jamak, salawat itu jamak daripada salat. Kalau salat itu artinya satu sembahyang, kalau salawat artinya beberapa sembahyang. Maksudnya di sini sembahyang nang 5 waktu dalam sehari semalam. Pas-salawatu hiyal maktubatul khamsu, az-zuhru wal asru wal maghribu wal isya'u was subhu. Nang dimaksud dengan salawat di sini sembahyang 5 waktu nang fardu, zuhur, asar, maghrib, isya, subuh. Kenapa mati zuhur disambat di sini badahulu oleh pengarang kitab nih? Karena dalam sejarah itu sembahyang nang pamulaan digawi oleh Rasulullah adalah sembahyang zuhur. Makanya kalau kita hendak mengada adalah kalau misalnya pian hendak mengada nang kalima waktunya tah. Nah, kan apa ulahan misalnya, kada napa ulahan di rumah. Hendak mengada jadi aku banyak besi kadaan. Kalau enak mengada sembahyang daripada kana apa ulahan aku baik mengada jar. Nang sekira kalimanya mengada, nah tenang bagus juhur pemulaan dahulu dikada. Juhur, tontong juhur hanyar asar, tontong asar hanyar maghrib, tontong maghrib hanya isya, mbak isya tontong hanyar subuh. Nah sakulileng sudah sehari tontong. Jadi mulai di juhur, karena itu mutabaah lawan gawiannya Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Rasulullah itu mengerjakan sembahyang nang pamulaan digawi sidin sembahyang fardu. Setelah dipardukan udah Isra Mi'raj nih, itu sembahyang zuhur. Karena Rasulullah Isra Mi'raj malam Isra Mi'raj, subuh itu kada sembahyang lu sidin. Subuhnya itu kada sembahyang. Nah, karena zuhur hanya pamulaan sembahyang. Nah dan seterusnya lagi zuhur, asar, maghrib, isya, subuh. Nah lalu kita bilainya tuh lalu mulai di zuhur sembahyang. Kayak itu juga misalnya orang minta kada akan najar, karena orang menjulung amplok nih, di dalamnya tuh duit pang. Masih orang menjulung amplok ya kalau jar minta kada akan arwah abah aja sembahyang. Nah, minta kada akan arwah abah jar. Nah ini ngarannya nah anulah mukawajar kada akan 2 hari karena sidin ada pangjenang selama garing kada sembahyang pada tengah bulan kada kawa sembahyang jadi pian 2 hari kena nang guru nang saikong kena 2 hari pulang pian na 2 hari najar kada akan 2 hari itu nang bagus mengerjakan mengada-akannya tuh bagus mulai zuhur. Karena zuhur, asar, maghrib, isya, subuh sehari sudah zuhur, asar, maghrib, isya, subuh. Nah lalu
firman Allah Subhanahu wa taala dalam Al-Qur'an tadi, hafizu 'alas salawati was salatil wusta wa qumu lillahi qanitin, peliharalah olehmu atas sembahyang 5 waktu, was salatil wusta, dan sembahyang wusta. Napa wusta itu? Sebagian tafsir nang masyhur daripada kalangan para ulama, sembahyang wusta itu artinya sembahyang asar. Wa qumu lillahi qanitin, dan dirikan olehmu sembahyang itu karena Allah, qanitin, hal keadaannya taat kepada Allah Ta'ala. Nah, jadi pulang disuruh kita sembahyang, disuruh pelihara sembahyang itu. Imam itu dirikan sembahyang itu pulang bujur-bujur semata-mata karena Allah. Kadang karena yang lain-lain, kada karena Allah. Nah, coba kalau kita melihat di dalam ayat ini, Allah menyuruh pelihara sembahyang 5 waktu, imbah itu pulang wassalatil wusta, dan sembahyang wusta. Ujar para ulama, sembahyang wusta ini adalah sembahyang asar. Tetap siran yang masyhur nih. Padahal sembahyang asar ini sudah masuk di nang 5 tadi. Kenapa mati disebutkan oleh Allah Ta'ala baasing pulang sembahyang asar? Peliharalah olehmu sembahyang 5 waktu dan sembahyang asar. Padahal di nang 5 waktu ini sudah masuk asar tadi. Kenapa alasannya? Karena asar ini begitu penting, dan kadang-kadang orang tak tinggal sembahyang asar. Jadi modelnya disambat istilah saurangan. Ini bilainya nang penting itu, padahal masuk sudah. Bilainya tuh penting, tuh badudi istilah saurangan disambat. Umpamanya pian tuh umpamanya lah bani nikahan mengumpul tuan guru, bani nikahan tuh mengumpul tuan guru, lalu orang menyambat tak kumpulan aja tuan guru nang di daerah Barabaya tak kumpulan aja nang sin nikahan tadi, tuan guru si anu gin ada, padahal tuan guru si anu sudah disambat di tuan guru tadi sudah. Ya kalah. Itu menandakan nang saikung tuh ada keistimewaan nih. Tak kumpulan aja berataan tuan guru nang wilayah Barabaya aja, variannya tah. Tuan guru si anu gin ada aja, padahal tuan guru nang disambat nang badudi itu tuan guru wilayah Barabaya juga siden. Cuma kenapa mati disambat baasing di dunia kan? Ada tuh keistimewaannya tak, ada tuh pentingnya tak. Sama kayak Allah Subhanahu wa taala nih memerintahkan pelihara sembahyang 5 waktu dan sembahyang asar. Padahal sembahyang asar ini sudah masuk di perkataan salawat tadi, di perkataan sembahyang 5 waktu tadi. Nah, karena asar itu ada keistimewaan tersendiri, dan asar itu jangan sampai ketinggalan. Sembahyang 5 waktu patilka hiya salawatul lati la yasa'u ahadan minal muslimina tarka syai'in minha fi halin minal ahwal madama ya'qilu. Sembahyang 5 waktu itu adalah sembahyang yang tidak akan ada keluasan, yang tidak akan ada keringanan kepada seseorang daripada orang Islam untuk meninggalkannya. Jadi nang 5 waktu tuh kada ada istilah karinganan, boleh aja menyano, boleh aja, kada ada sedikit pun keringanan untuk meninggalkan sembahyang 5 waktu itu bagi orang Islam. Fi halin minal ahwal, pada keadaan apa jua pun, kada keadaan apa jua pun, madama ya'qilu, selama akal masih ada. Nah, jadi kita neng bigi-bigian bacakan kitabnya nih. Jadi orang tuh selama akal masih ada, asal inya akal aja, kada ada istilah keringanan kada sembahyang. Wah, aku boleh lah kada sembahyang, aku di perjalanan bang
misalnya ngalih bana bermutur, ngalih bana singgah, kada bisa tetap sembahyang. Di apakah caranya? Nyaman di perjalanan ada ngarannya sembahyang jamak kasar. Ya kelak. Amunnya pahin garing, ada ngarannya sembahyang cara sembahyang orang garing. Pokoknya selama orang tuh berakal. Nyatakan tak? Selama orang tuh berakal dalam keadaan apa juga pun. Oh, bolehlah kada sembahyang. Aku waktu jadi pengantin, waktu aku kawin, bolehlah aku kada sembahyang? Kada boleh. Jadi nangaran sembahyang itu tidak boleh ditinggalkan dalam keadaan apa juga pun. Kayak apa aja menaku operasi kan ada boleh karena jama dahulu sebelum dioperasi sembahyang lah, sembahyang jama kah hanya operasi jam berapa. Pokoknya kada ada istilah ditinggal sembahyang itu. Operasi jam 11 misalnya siang, sadarnya maghrib, nah kayak apa? Dikadha. Jangan parai sama sekali. Dikadha kan namanya waras. Menyudah sembuh, menasihat. Kalau pang parai kada, artinya kada bisa sembahyang itu kada bisa parai. Kada bisa gratis sembahyang itu. Dan itu akan dihitung kaina oleh Allah Subhanahu wa taala di akhirat dihitung. Berapa umurnya, berapa jumlah sembahyangnya, seharusnya ia mengerjakan sembahyang berapa. Kan ada kalkulasinya tuh, ada hitungannya. Orang umur misalnya 60 tahun, anggaplah 60 tahun umur orang, potong 15 sebelum balik, berarti 45. Nah 45 tuh kali berapa hari? 45 tahun inya berumur itu berapa hari? 45 tahun tuh berapa hari? Kali 5. Saya itu pangnya sembahyang 45 tahun. 45 dahulu dalam setahun 360 hari. 45 kali 360 hanya dikali 5 pulang. 45 kali 360 kali 5. Saya itu bang jumlahnya sembahyang. Picik kalkulator berapa? Ya Allah, berapa ribu, berapa ratus ribunya sembahyang. Tan kurang hasa kali. Nah ini disiksa dalam neraka kan. Ya makanya kada kawa kada sembahyang sakali aja kada kawa kada sembahyang. Bilanya kita kada sembahyang bayar qadha. Jadi kada ada walau kayak apa-apapun. Walau balagha bihil ajzu wal maradu ila aqsa ghayatihi, sekalipun sampai kepada bersangatan lemah, bersangatan sakit, sampai kepada kesudah-sudahan. Apa artinya aqsa ghayatihi, sampai kepada inya kesudah-sudahan akhirnya itu. Kecuali aja inya kaina sudah pak mate hanya ampe sembahyang. Atau kada beakal lagi kuma salajur mati. Nah, kada lagi tak. Kada ada akal lagi nya. Masih ada akal aja walaupun nanggaring kayak apa aja. Tapi wajib sembahyang. Pinandu aja orang bailang nah ikam si anu aja. Nah, pinandu lah pian lawan ulun. Pinandu aja. Ya Allah. Pinandu bana aku tapi pilor udah bersuara, tak wajib sembahyang tak. Nah, adapun salat wusta tadi itu adalah sembahyang asar. Ini sembahyang asar, ini hati-hati. Wa salatul wusta hiyal asru. Sembahyang wusta itu adalah sembahyang asar, kama warada bihil hadisus sahih khassahallahu bidzikri li ziyadatil fadli wasyarab. Allah menentuakan dengan menyebutkan asar tadi betantu sebuting itu li ziyadatil fadli wasyarab, karena ada kelebihan keistimewaannya, ada itu. Wa dzalika ma'rufun wa masyhurun fil Islam hatta balagana. Nah ada kisah fi sababi nuzulihi fi sababi nuzulir rukhsati fi salatil khawf.
sehingga sampai kepada kita suatu cerita sebab datangnya keringanan pada sembahyang haub. Tahu sembahyang haub? Sembahyang haub itu sembahyang orang dalam keadaan perang. Orang perang aja wajib sembahyang. Aturannya dalam keadaan perang itu kan bersembahyangan lagi, mangguhannya tuh perang kalau bakal lain nih pacang mati. Bila lingah sedikit dapat tumbak kurang, lingah sedikit bisa timpas orang, ya tuh tetap wajib sembahyang. Itu ngarannya sembahyang haub, ngarannya fi salatil haub. Nah, kisahnya macam ini. Annal muslimina kanu ma'a Rasulillah sallallahu alaihi wasallam fi ba'dil ghazawat. Bahwasanya orang-orang muslim pada ketika itu, kaum muslimin pada ketika itu berperang bersama-sama dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Waktu itu terjadi perang lawan Nabi nih. Nafasalla bihim alaihi salatu wassalam salataz zuhri ala wajhil ma'hud. Maka pada ketika itu musuh datang, maka sembahyanglah orang Islam tadi lawan Nabi jadi imam, orang muslimin jadi makmum. Nah, bukan sahabat-sahabat Nabi. Maka waktu perang itu sembahyang zuhur, sembahyang kayak biasa. Nah, sedangkan waktu itu wakanul musyrikina qariban minhum yarawnahum. Dan pada ketika itu orang-orang musyrik, orang-orang kafir pada ketika itu sudah mendekat lawan orang-orang muslim dan sudah kelihatan sudah bebarak. Pas Nabi waktu itu kan asalnya belum nampak lagi orang kafir nih. Pas Nabi sembahyang zuhur, Nabi jadi imam, orang-orang muslimin jadi makmum. Nah, pas sembahyang zuhur tadi orang musyrikin sain beparak sudah menyerang nih. Sain beparak datangan sudah mulai orang muslimin nih. Nah, orang musyrikin datangan. Pas Bibi Amaliat lawan bubuhan Nabi sembahyangan tadi, pas Nabi tuntung sembahyang. Falamma faragu min salatihim qala ba'dul musyrikin, manakala selesai Nabi bersama-sama dengan sahabat sidin daripada sembahyang zuhur tadi, maka berkata salah seorang daripada orang musyrik nih, berkata salah seorang daripada orang kafir nih, ujar orang kafir, lau agartum alaihim wahum fi salatihim la asabtumuhum. Jika kita sarang nih mereka itu pahin inya sambahyang tadi, pas benar jaka bahasa kitanya nih. Cuma kita terlambat sedikit. Bibi kita datangan pas inya tuntong. Bibi kita datangan pas inya tuntong. Cakanya pas inya rahatan sambahyang tadi, kita sarang langsung kita panah kita timbaki pas benar sudah. Nah, ujar orang kafir nih. Nah, faqala baqiyatul musyrikin, maka sebagian orang nang musyrik pulang berkata, mana bersuara pulang nang saikong orang kafir nih. Ujar orang kafir nang saikong, innalahum ba'da hadhihi salati salatun. Ayo kada bapak, ini imbah nih kenanya ada pulang sembahyangan. Imbah nih kena kada lewasnya ada pulang sembahyangan. Ayo tenang aja kita bersembunyi aja dahulu, jangan langsung menyerang kita berdiam aja. Imbah ini kenanya ada pulang sembahyang. Hiya ahabbu ilaihim min abaihim wa abnaihim. Nang sembahyang nang berikutnya nang akan dikerjakannya ini, maksudnya sembahyang asar nih. Jadi ujar orang kafir, tahu juga orang kafir sembahyang asar lah. Jadi ujar orang kafir, nih imbah nih ada pulang kena sembahyang. Imbah ini ada pulang kenanya sembahyang. Ayo tenang aja kita. Nah, dan sembahyang nang berikutnya ini lebih dicintainya oleh orang-orang Islam daripada abahnya dan anaknya. Artinya nih sembahyang nang akan datang nih pastinya kada meninggal. Pastinya kada meninggalkan sembahyang nang akan datang nih. Karena sembahyang nang dihadapnya ini nang imbah zuhur nah itu lebih dicintainya daripada anaknya dan abahnya.
Orang kafir tahu. Itu bagi zaman sahabat Nabi. Jadi jakanya kita kayak itu juga angguhannya kalau sembahyang asarnya lebih dicintai daripada anak dan lebih dicintai daripada abah. Nya aduh binian kalau kau meninggalkan kalau kau besar anak menangis terus. Berarti cinta lawan anak kalau pada lawan sembahyang asar. Uja orang kafir aku tahu sembahyang yang akan datang ini pasti sembahyang karena sembahyang itu lebih dicintainya daripada abahnya dan daripada anaknya. Maksudnya sembahyang asar. Nah, lalu dihadang oleh orang kafir nih. Ya orang kafir kita hadang karena bilangnya sembahyang asar sadang. Kita lapas rudah. Ya kalau sadang bilangnya sembahyang sadang kita sarang karena pas nyeratan sembahyang kada kau benapa-napa laginya. Nah, panazala Jibril ala Rasulillah sallallahu alaihi wasallam bi salatil khauf, maka turunlah malaikat Jibril kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam dengan cara malajarakan sembahyang khauf. Nah, ujar Jibril ikam jangan kayak nang juhur tadilah sembahyang. Bila nang kayak juhur tadi itu sarang orang kena. Jadi caranya sembahyang kayak apa? Sembahyang khauf. Sembahyang khauf itu berganti. Tatap Rasulullah jadi imam, tatap Nabi nang menjadi imam. Jadi Nabi nang menjadi imam, bahadap ampah ka musuh. Nah kemudian apa? Jamaah itu dibagi dua. Sembahyang khauf. Jamaah itu dibagi dua. Satu bagian melaksanakan sembahyang umpat Nabi, sebagian kada sembahyang lawan senjata di belakang. Nah sembahyang khauf warnanya. Nah ya Jibril kayak itu kan sembahyang kena asar mata supaya apa? Supaya terjaga terpelihara daripada musuh. Itu tah. Lalu dilaksanakan oleh Nabi, ujian Nabi sembahyang kena asar nih kita jamaah dibagi dua separuh-separuh. Jika misalnya orang 200, 100 dahulu sembahyang mengikuti Nabi. Imbah 2 rakaat, nang 100 itu mengikuti Nabi sembahyang, nang 100 di belakang lawan senjata menjaga. Imbah kaina Nabi 2 rakaat sembahyang, Nabi 2 rakaat, maka Nabi tahiyat awal nang 100 sembahyang tadi meneruskan sembahyangnya baancap. Nabi mahadang. Salam nang 100, hanya nang 100-nya itu pulang sembahyang mengikut Nabi, masbuk. Hanya Nabi meneruskan 2 rakaat Nabi, salam Nabi nang 100-nya tadi meneruskan sembahyangnya. Nah itu artinya sembahyang khauf pada ketika musuh belum sampai berkecamuk. Nah kata sembahyangnya ringkas kata asal jangan kada sembahyang, itu kesimpulannya. Namun sudah kena perangnya berkecamuk sampai waktu ini nang kada tahu lagi tetap sembahyang. Nang sambil menimpas ke sembahyang, nang sambil menumbak ke sembahyang, nang sambil mencancang ke sembahyang, tetap sembahyang tak. Itu artinya sembahyang khauf pada ketika perang sudah berkecamuk. Lihat dalam kitab-kitab fikih itu kayak itu tak. Adalah orang meninggalkan sembahyang. Ini nyaman, unggut sembahyang kada. Congkong di warung. Orang nang perang aja sembahyang. Orang nang perang aja sembahyang. Zaman Rasulullah tuh perang sembahyang. Jadi amun disambat nang paling ma'rifat tuh siapa? Aku aja ma'rifat sudah lawan Allah Ta'ala. Aku kenal sudah lawan Allah Ta'ala kada bersembahyangan lagi. Nang paling ma'rifat siapa? Rasulullah lawan sahabat tuh paling marifat lawan Allah Ta'ala. Yang paling marifat Rasulullah kemudian sahabat. Semuaan sahabat Rasulullah itu di atas daripada wali. Jadi sahabat-sahabat Nabi itu berataan lebih tinggi derajatnya daripada wali. Siapa sahabat Nabi? Kada sedikitan sahabat Rasulullah. Orang nang hidup samasa lawan Nabi, dan orang tu beriman lawan Nabi, memandang wajah Nabi setiap waktu, setiap saat. Ya Allah, itu derajatnya orang nang sahabat Nabi, nang hidup di zaman Nabi, nang beriman lawan Nabi itu derajatnya lebih daripada orang wali.
Jadi angguhannya itu nanti turut teh. Ini kan ada kalau nang kada sembahyangan lagi alasan maripat sudah lawan Allah Taala. Kalau sembahyangan lagi alasan patuh sudah lawan Allah Taala. Aku patuh bener lawan Tuhan. Lalu kalau sembahyang lagi alasan aku ini sudah macam-macam. Siapa nanti turut teh? Nang paling maripat itu siapa? Rasulullah. Kada mau kada sembahyang sidin. Nang nomor 2 kamaripatannya siapa? Sahabat-sahabat Nabi. Kada ada kada sembahyang. Kaji ke sejarah sahabat-sahabat Rasulullah tuh. Nah, sampai dikatakan ada sembahyang siddatul khauf, sembahyang bersangatan takut. Fanzur kaifa sara fadlu hadhihi shalah, maka perhatikan ujar pangarang kitab nih Habib Abdullah nih. Perhatikan bagaimana keistimewaan sembahyang asar ini. Sudah sampai orang kafir aja tahu. Sampai orang kafir aja tahu, ujar orang kafir kayaknya sembahyang asar kena. Maka sembahyang asar ini kada mau ditinggalkannya, kada betah juga pasti sembahyang asar. Karena sembahyang asar ini lebih dicintainya daripada anaknya, lebih dicintainya daripada orang tuanya. Kayak apalagi orang-orang kafir aja tahu bahwa sembahyang asar ini sangat penting. Wa qala ta'ala, berfirman Allah Ta'ala, munibina ilaihi wattaquhu wa aqimus salata wa la takunu minal musyrikin. Ada pulang dalam surah Rum, dalam surah Ar-Rum ayat 31. Munibina ilaihi wattaquhu wa aqimus salata wa la takunu minal musyrikin. Artinya munibin itu kembali kepada Allah. Wattaquhu, takutlah kamu kepada Allah. Wa aqimus salah, dirikan sembahyang. Wala takunu minal musyrikin, janganlah kamu menjadi orang-orang musyrik. Jadi kada sembahyang ini sama disamakan kayak orang nang musyrikin. Jangan kada sembahyang. Jadi wa aqimus shalah, hujat Tuhan, dirikan olehmu akan sembahyang, wala takunu minal musyrikin, janganlah kamu menjadi bagian daripada orang nang musyrik. Wa qala ta'ala, dan berfirman Allah Ta'ala, qad aflahal mu'minuna alladhina hum fi salatihim khashi'un. Sungguh sangat beruntung oleh orang-orang mukmin. Sangat beruntung orang-orang nang mukmin. Siapa nang beruntung? Alladzina hum fi salatihim khashi'un, yaitu mereka-mereka yang di dalam salatnya itu khusyuk. Itu nang sangat beruntung. Jadi Allah mengatakan beruntung benar orang-orang nang beriman. Siapa nang orang beriman tak? Di antara ciri-ciri orang nang beriman apabila sembahyangnya itu adalah khusyuk. Walladzina hum ala salatihim yuhafizun, surah Mukminun. Dan orang-orang yang mereka itu adalah sembahyangnya, memelihara akan sembahyang. Wa qala ta'ala, berfirman Allah Ta'ala, illal musallin alladzina hum ala salatihim daimun. Nah ini ayat-ayatnya nih sebelumnya tuh ada apa tuh, surah Al-Ma'arij lah, surah Al-Ma'arij. Innal insana khuliqa halu'a, asalnya kayak itu tah. Wa idza massahu syarru. Ambilkan bang Quran bang, sebelumnya ada kada ingatan itu Quran nang berterjemah tuh nanya lah. Ya itu lain-lain Quran. Kada ingat sebelumnya ayatnya, surah Al-Ma'arij lah. Surah Al-Ma'arij ayat 22-23. Nah, supaya tahu apa maksudnya.
Surah Al-Ma'arij. Mana surah Al-Ma'arij ini? Itu mengisahkan orang sembahyang aja tak. Manalah. Oke. Ada surah Al-Ma'arij. Innal insana khuliqa halu'a idza massahu syarru jazu'a wa idza massahu al-khairu manu'a illal musallin alladzina hum 'ala salatihim daimun. Surah Al-Ma'arij nih. Ayat 19 sampai ayat 23. Biar Tuhan, sesungguhnya manusia itu diciptakan dalam keadaan keluh kesah. Halu'a itu mananya keluh kesah, lagi kikir. Itu manusia itu kayak itu tabiatnya, diciptakan Tuhan. Manusia itu diciptakan Tuhan kayak itu, katujuh keluh kesah, katujuh kadep merasa puas. Itu manusia itu. Baisi sepeda motor sebuah hendak dua, baisi dua hendak tiga. Tahu bini lah. Baisi sepeda motor sebuah hendak dua, baisi dua hendak tiga, baisi motor pulang, baisi sepeda motor 5 buah, hendak motor pulang, baisi motor pulang, sebuah hendak 2 pulang, ada pulang baisi rumah, hendak baisi rumah pulang. Nah, sehingga manusia itu kada merasa puas, diciptakan oleh Allah keluh kesah, kada merasa puas. Lawan kikir. Idza massahu syarru jazu'a, apabila menimpa akan dirinya itu kejahatan. Apabila ditimpa manusia itu ditimpa kejahatan, maka keluh kesah ia. Dan apabila ditimpa kesenangan, bila ditimpa lawan kesenangan, maka manusia itu kikir. Itu sifat manusia tak? Sifat manusia umumnya bila inya ditimpa kesusahan, wah keluh kesah. Ulang kada ingat napa-napa lagi, bila ditimpa kesusahan, nang apakah nang dapat nang kada nyaman pikiran, wah keluh kesah. Itu sifat manusia. Itu ya. Mengimai baju timpang. Kada ingat lagi, ingin apa gerang? Hati kita. Masalahnya kehilangan duit. Kada ingat lagi, kehilangan duit aja 100.000 kehilangan duit. Mau si Den bilang, bila ditimpa kesusahan kalau kesah kada ingat di napa-napa lagi. Tapi bila ditimpa kesenangan inya bakhil, inya kikir. Bila sudah dapat duit kikir. Nah, lalu ujar Tuhan, illal musallin. Nah, ini sesambungan ayatnya, kecuali orang nang sambahyang, orang nang panyambahyang kada kaya itu. Orang panyambahyang walaupun ini ditimpa kesusahan, tenang aja nya. Orang nang panyambahyang walaupun ini ditimpa kenikmatan, kada pamalarnya. Nah, kayak itu. Inya asalnya manusia itu diciptakan oleh Allah kalau kesah. Diciptakan manusia itu dalam keadaan pamalar, tapi bila inya sembahyang, orang nang sembahyang kada kaya itu. Illal musallin alladzina hum ala salatihim daimun. Nah, jadi hati-hati kita disuruh sembahyang. Jadi ada kalau orang tuh kisah nang kisah orang berjual baris, kalau kisah orang berjual baris,
Nah, orang beantre manukar bares. Budak-budak payuk benar bares sidin tuh orang berjual bares nih sidin tuh payuk benar bares. Payuk benar. Beantre orang manukar bares sama sidin tuh. Ada kisah tah. Di mana kejadian orang kawan mengisahkan. Lalu payuk benar bares sidin tuh. Ada orang tua minta sedekah menyorong cuntang. Nyorong cuntang. Dapang sacuntang bares. Minta sedekah. Nah iya sih, aku kada sacuntang memberi ujar nang orang penjual bares tadi. Lalu si penjual bares tadi meminta apa menyuruh anak buahnya, di mana nek rumah pian? Julong bares sakarong, atarik ke rumah sidin sakarong, jangan sacuntang sakarong. Nah lalu ujar orang tadi, ujar orang nang higa mahiga nang manukar bares, rumah pian hibatnya lah, cakapnya pamurahnya pang pian neh. Ada pemalas sama sekali orang minta bares sacuntang pian memberi sakarong ujar sidin nini itu minta bares sesuai lawan kebutuhan sidin kaparluan sidin kaparluan mungkin seharian sama laman sacuntang aja saya itu pang minta bares ada aku ujar tukang bares memberi sesuai lawan kemampuanku juga sidin meminta sesuai lawan keperluan sidin aku memberi sesuai lawan kemampuanku sakarong aku memberi. Karena ujar orang tadi aku Allah Ta'ala juga nang kayak itu lawan aku memperlakukan tuh aku kadang-kadang aku napa nang parlo itu nang aku pinta tapi kadang-kadang Allah memberi lebih pada nang aku pinta. Jadi oleh karena aku merasa Allah Ta'ala memperlakukan aku nang kayak itu aku meminta sesuai lawan keperluanku tapi Allah memberi lebih daripada keperluanku itu aku kayak itu jualan orang lain berusaha orang tuh meminta secuntang tapi keperluan orang tuh aja secuntang aku berharap memberi orang itu lebih daripada secuntang sesuai lawan kemampuanku. Nah ini orang kada pamalar mungkin sidin nih sembahyang nih kuat nih sembahyang jadi ujar Tuhan orang yang kada orang penyembahyang tuh pamalar kada kalau kasah kada mau orang tuh rupa daratan kada mau sombong kada mau apabila orang tuh mau sembahyang alladzina hum fi salatihim apa tadi alladzina hum ala salatihim daimun yaitu orang nang sembahyangnya itu daim artinya daim itu terus menerus kada balang kambingan dah. Nah jadi mudah-mudahan anak buah kita barataan sekeluargaan anak buah kita menjadi orang nang ahli salat jangan sampai meninggalkan salat jangan sampai sembahyangnya itu balang kambingan jangan sampai sembahyang imbahanu handak imbahanu parai jangan tapi tetap sembahyang daimun terus menerus sembahyang dalam keadaan apapun. Mudah-mudahan Allah memberikan taufik hidayah kepada kita barataan sehingga kita dapat melaksanakan salat sesuai apa yang diberikan petunjuk oleh Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan kita barataan termasuk mati dalam keadaan husnul khatimah. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Hadratin Nabi sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabil kiram. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin amin ya Allah rabbil alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna 'ilma walhamdulillahi ala kulli hal. Allahumma inna nas'aluka al-huda wat-tuqa wal-'afwa wal-ghina. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul 'alim wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim. Allahumma inna nas'aluka at-taubah wal maghfirah wat taufiq wal hidayah wal istiqamah wa husnul khatimah wa sallallahu ala sayidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.